Sal kolok maromino tipra sarok ng bagay naharmong kaham nahuri masaya manangya tini bemar manjaki tongnai rokno kaham lamawo telang nani tini sustok haito nani abahai wansok gereng tini khorokja tipra sa MDC borong manang sodagor koloi tini wo sal kolok romino bo bini mission tongmani hayakiba bini wansok tongmani lukurokno cha kaham nung kaham tonui chobani langmawo abahai keno borok joba phlok na hini wansok laye tini tipra sarokni manthai soktai rokno chini omahai rimani bisingtibo mahaike chakaham nungkaham khaino tini tipra sarokni jobawo gadali manthung hini wansogi sal kolok romino bini wansokmung tongmani abonotino botini sal kolok romino bini filter bakmani hayakeba filter yafarmani panda khaijagi phaimani phiaba tini abono teibo bini bisingti gabangkuk filter yafarjaka gamaku amchani lukurokni yago tamangkitini o gamaku amchani lukurokni yago filter bakmani yakolo o gamaku kami amchani tiprajug lukurok o kokrokno saikhanarika tini mahai tiprasani bagi joba khainai mahai tiprasani bagi tini samung tangnai tini tiprasani bagi naharmung kaham nahornai rokno jing daiwaisa mahai keno samung kaham khainai rokno tini mahai jagao tubi phainani nango hini lukurokni baskango tini sawi khanarika filter yafarjaknai lukurok abahai rokno tino tini sodagor koloi bahaino saikhanarika thiyasakno ang dofani bagi samung tangnani bagi thiyasakno ang dofani bagi kaham nainani bagi dofani yoksama sal rokno tubunani bagino ang tini mohai jobano ang khayo haikeba tini mohai jobano ang tini tiprasani kaham lamawo tubunani bagino ang samung tangi tongo norokni bagi haikini sawi khenarika MDC sodagor koloi tini ahaikeno krino khungchugya rokno 180 family bini bisingtino tini filter yafarjaka hini bahaino tini lukurokni baskango sawi khenarika MDC sodagor koloi press media rokno puilano hambai maya faro joto chini oro faimajak phainai press media ni reporters tongnai rokno jung tini kaisa chikoncha panda songjaka chini gamako amchayo gamako rungnok nokhlawo jung saimano thangnai ADC nirbachono chini agenda tamo tongmani tui manung yaro tui khaninani lama kerino lama sanamnani omai kabama chini agenda tui jung samung tangai yapri sei phaimani sei samung nono MDC mani yagol nisimi ang tangai tongmani tago samungono ang kelukjakho abongkha tui kaham khannani chini ompi amchayo kabangma amchayo mai tongo tui ni machine kaimani yagolobo jung tui maya tui manmani yagolobo tui kaham manungya abongkha iron tui boni bagai ani MDC development fund bai ang protect kami amchani lukurono je jagao tui kaham manungya borono ang filter bangnani kaisa program o program 2022 ni simi chengmani tini 2025 jongkha tini 21 tarik Julai tini sakjora ang bagi tongkho tini o pandao o pandani bisingtui 180 poribarno ang filter bakha bagi tongo takbo bagbayako takbo ani ko oro rungjakabo tongo 180 family no ang ompi chora tai gamai chora duita bisi milioi 180 family no ang tini filter bakha bagi tong and asobai thagyako tak porjonto prayani 1500 moton filter kasakachi 1500 thagyako pray 13-1400 moton filter ang bakha tak porjonto pura ompi elakao ingkai ani taibo target tongo taibo filter tongkho tai pray 500 ta moton filter tongkho pray 2000 ta filter ang order mani abo tongkho tai bad baki 600 ta moton filter abo bagnani tongkho kabama kamiam chai tabo bagdanai tongkho and abono kare ang hai mia frono tai 1000 filter ang order rijak jahate chini protek kamiam chani lukurok tui kaham manungthung borno chung machine kairi mia phano tui kaham ni source ri mia phano at least buni alternate solution phano situng filter khai phano tui nungai tui kaham manung situng nei of filter bagmani sir ede only block ni under 22 ta bc 22 ta bc atabok actually tabok 23 ta bc
chini polku bisi tabuk duita bisingka kaisa polku tai kaisa ke west polku engke 23 ta bisi ni প্রত্যেক বিষনে রিনাই এমন এমন কোনো বিশি বাদ করে যে চিনার তুই কাহাম মানে মানে পিওর তুই মানুষ নেই প্রত্যেক বিষনও কাইসে কাইসে চিনি